Hwnkhe bayapsong haino hai lamsogo ani vlog o, hwnkhe asa khaio je ani video o kwrwngwi tongnai norok jotono kaham tongbai khwna ani subscriber rok. Hwnkhe norokno ani kha kaham belai yapharo norok thani o. Hwnkhe tabuk ang ri swngmani je swkango je swngmani tini se tagwi mansuo, baluk soka naisikdi, lumwi tongmani bagwi tagwi maliya, ang bo lumkha, hwnkhe ani cherai bo lumkha. Hwnkhe iko no naithoka naibagradi. Ang khe kormo bangmani bagwi naithokjak ahai tongkha. Iko norokno phunukgwi tongo kaham khe. No naithoka, please, bayapsong norok comment khlai sagradi ano, no naithoka bahai wngjakha norok bwthairok rimani. Tai o leterma rok ang khe tamjani kormo bangmani bagwi naithokjak ahai wngjagwi tongkha. Norokni comment nango, please, norok comment khlai sagradi ano ani o rignai na naithoka naithokya sabaigradi. Ang khe ekdom tamjani tak bai aswk bwkha se tongthokliya. Hinkhe o jaga bo kisa jori kormo riyawi green colour no rijak kha, aboni bagwi tamjani jori kwchwng kha nukjakya hai ang ma tongjagwi tongo. Hinkhe oro khe to kormo no rikha, jori no. Yang side oro bo kormo, hinkhe o je jaga green colour tongo, oro khe green khe ri rijak kha, aboni bagwi tamjani jori, mane rignai chwnaya chwngya hai khe nukjagwi tongkha. Habo sasi tagwi manya kho. Hinkhe norok na naithokjak, bomo hai wngjakha, sadi. Hinkhe tai tak maimani pore khe to ang phunuknai no video kaham khai norokno. Tak bai ako bai subui phunukgano je obo polakni wngkha khe bomo hai khe phai. Hinkhe yango khe biryani chana muchungjakgwi ani loge songdi sakhe songdi hinwi biryani songmani tini chenglai tongo, hinkhe tei khe bo pai tubu hinwi rai tongo bono. Ang khe lumui bachamani mwnamjakmani bagwi o ano sai se manliya. Eko yang ready wng tongkha biryani. Ang lumui bachadropni simi, mane bachadropni bagwi aswk chana bo muchungya. Hinkhe haino sele twtwino songwi tongo. Hinkhe aswk special khe bo ang songlak, songliya hinwi, simple khe songwi rwnai hinwi ang songwi tongo. Hinkhe bobo nogo phaiya balukmani, hinkhe chana muchungjak hinkhe ba songwi chariwano hinwi. Hinkhe yang badam khukrubui tongo. Ang saichung khai maya hinwi, chubadi hinwi chubarwi tongo, ayang khlai tongo. Ayang kismis chomkha, hinkhe mai no to, obo special mairung bo wngliya, biryani mairung to mairung no, haiphano tai kisa jat kolok jat wngliya. Hinkhe chicken rok to ang sui pai baikha, hinkhe yang mai oro rukna bagwi twi muthungwi rikha, yang mosla ready wngwi tongo. Hinkhe piyaj rok fry khlaiyawi ang songkha, piyaj rokno tei fry khlaiwi alada tei riliya hinwi, just simple kheno songsinai hinwi. Simple kheno songwi tongo, mosla bajiwi no. Hinkhe tei aswk alka ongkorok riliya, badam rinai tei kismis rinai, aswk tei kono riliya hinwi. Hinkhe mairungno chomwi songkha hinkhe mai kisa, mane biryani o mairung kisa kwrak kwrak khai wng hinwi, kisa rugwi risinai tini khe. Emni chomwi bo songo ang, means ruyawi, hinkhe je mangsoni je twi tongmani je gravy abo baino mokhono, hinkhe tola kisa khamsama hai wngwi thangma hinkhe eko munkha, ready wngkha. Simple kheno songkha. Hinkhe ani bwkrajwk khe broiler tok bahan chaya hinwi, hinkhe ang mix khlailiya. Hinkhe haino saka saka bono yang side ni gravy bai kisa bono ri tongo. Hinkhe chicken bai mix khlailiya bo, ayang nangkha hinkhe chaya wngnai hinwi. Hinkhe chwngbo tini khai kheno chalai sinai hinwi mix khlaiyawi. Hinkhe ghee kisa rikha. Biryani o khe to ghee rina nango. Hinkhe ang khe to lumui bachajak dromni bagwi o ghee bahai rokno mwnamjakmani. Yang bo khe bithi, bobo tongo, phaijak. Chai thangdi hinwi chawi tongo. Borok khe to thokjak laikha, thokjak kha bo. Thok kha hinwi salaio. Ani kha to bukhuk se laiya, piyaj rok se kwkha wngwi mwnamwi tongsugo. Hwnkhe tinini bagwi vlog aswkno, jotono hambai.